Yiwet tikkelt, Si Muḥend U Mḥend iruḥ ar gma-s, yenwa ad yaf dinna lfayda, yenwa ad t-yeṣṣer, yenwa ad t-yejmeɛ, yenwa ma yeɣli ad t-yerfed, ma yemmut ad t-yemḍel. Walakin mačči d ayen yufa dinna ar gma-s, d ayen akken i ixemmem, i yeḍmeɛ ar ɣur-s. Asmi yewweḍ ar gma-s, aggaḍ-nni yewweḍ, yenna-yas d acu d-yusa ad yexdem dagi ɣur-i ar Tunes. Netta Si Muḥend U Mḥend, ccɣel-is siwa tikli, siwa leǧwameɛ, siwa timɛemrin. Netta gma-s-nni ur yefriḥ ara s Si Muḥend U Mḥend mi iruḥ ar ɣur-s ar dinna ɣer Tunes. Yenna-yas imeslayen-agi: Lḥerf ad t-refdeɣ menḥus, ṣaben yir leǧnus, qlil n wi llan d lɛali. Wer nesɛi tagmat mexṣuṣ am bu yiwen ufus, meɛdur wer yesɛi lwali. Yir tagmat am kalitus, mi ɣezzif messus, nebɛid i yettak tili. Lukan ttḥibbiɣ ccwal, ad nekseb di lmal d lweḥc am yizmer ad ntett. Ay nwiɣ qesdeɣ lettkal ɣer gma leḥlal armi d-nsiɣ di tberzett. Ay neɛya deg-k nessermal seg wasmi d-nemlal txeddmeḍ i uḍeggal itett. Tɣileḍ d ṛṛay ixuṣṣ-it. Mi tebɛeɣ asebsi tḥesbeḍ i wid yemmuten. Gguleɣ ur nečči imensi, neḍḥa-d nettqissi, ad ak-d-iniɣ lehdur nessen. Yelsa lǧebba f lkersi, ḥesbeɣ-ten at qasi, ziɣ mman-d Ɛli n yirjen. Lemḥibba yid-wen texsi, ma kan ma twasi, la kečč la gma briɣ-awen. Yeffeɣ Si Muḥend U Mḥend sɣur-s, iruḥ ɣer lqahwa. Yeǧǧa-yas dinna asefru-yagi. Netta yuɣal-d, yewwi-d abrid-is ar Micli. Asefru aneggaru i d as-yeǧǧa i gma-s, i iḍeggal n gma-s, yenna-yas: Wi bɣan Ṛebbi ad t-yewḥed di Si Muḥend U Mḥend, yeḥṣer-aɣ di zik-ines. Yeɣra Leqran iǧewwed, Sidi Xlil yeǧhed, ttemɛetbaren di zzin-ines. Ziɣ mman Ṛebbi iǧerred ddexxan akked ccrab d lkif ay d lqut-ines. Ad k-d-iniɣ awal ḥess-d, Ṛebbi ad k-iǧerred, la mačči d lefhama ay nxuṣṣ.